Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn Bukhari. Lôn bi thée bacut keupada mandum-mandum syedara lôn nyang berbangsa Aceh. Nyoe na saboh anggapan keukeliruan nyang na bak ureuëng tanyoe jinoe, bak ureuëng Aceh jinoe, dalam hai peumulangan ureuëng tanyoe nyang teungoh tausahakan. Nyoe barô peringkat awal, kamoe na padub-padub droe mupakat meuduek, meurapat untuk talakukan negosiasi, teungoh talakukan pendekatan diplomasi dengan berbagai pihak. Peu kheueh di Malaysia, kedutaan Indonesia nyang na di Kuala Lumpur, peu kheueh dengan pihak-pihak pemerintah daerah di Aceh, ataupun dengan pihak-pihak pemerintah provinsi dan dewan-dewan nyang laén. Jadi, nyoe adalah usaha awal nyang baru tacuba lakukan. Cuma geutanyoe mandum tameudoa, mudah-mudahan beujroh, beugét, beuna hasil nyang gét, dan tameulakée cit beugeukabulkan peumohonan geutanyoe. Mudah-mudahan ureuëng droeneuh mandum beuasie tawoe deungon cara nyang mudah. Peu kheueh tameulakée geubantu lé pemerintah, peu kheueh pemerintah provinsi atau pemerintah daerah, ya terserah, tameulakée beulagée nyan. Tapi nyang peureulée lôn peugah, uroe nyoe adalah baru tahap awal nyang talakukan. Tahap awal nyang talakukan, gohlom na saboh keusimpulan pajan jeuet woe. Dan ka beurhasil atau gohlom peue nyang tapeugét nyoe. Ka beurhasil atau gohlom peue nyang tareuncanakan. Ka beurhasil atau gohlom peue nyang tarancang. Nyan meunan. Jadi, oleh kareuna jih, bék na di antara geutanyoe seolah-olah ka jeuet woe laju, pajan tadaftar, ho tajak, peue dokumen peureulée. Nyan ban ilôn keuneuk woe ju, han ilôn pike inoe. Nyan meunan. Jadi, maksud jih meunoe, ureuëng droeneuh neubi watée keu kamoe, mudah-mudahan peue nyang talakukan nyoe adalah beujeuet keu saboh hasil nyang gét nyang jroh dan beuna saboh jawaban nyang pasti dari pihak pemerintahan di Aceh mandum dan kerajaan Belanda di Malaya. Jadi, oleh kareuna nyan, neubi watée keu kamoe untuk kamoe teurimong kiban jawaban-jawaban dari mandum pihak nyang ka tacuba untuk tadekati dengan cara, berbagai cara, demi keudroe teuh, demi keu bansa Aceh, keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum. Maka neumeudoa keu kamoe, peue nyang kamoe rancang, peue nyang kamoe reuncanakan, peue nyang kamoe usahakan untuk bansa Aceh, untuk rakyat Aceh, tameulakée beubeurhasil. Jadi doa bri that bak ureuëng droeneuh. Bah. Jadi, uroe nyoe baru tausaha. Uroe nyoe tanggai 30 buleuen 5 baru tausaha. Mudah-mudahan akan na hasil. Meunyoe na hasil nyang gét, akan kamoe umumkan, peu kheueh bak grup, bak beurangkapeue, nyang pasti ureuëng droeneuh mandum teupeue bahwa nyoe ka jeuet tawoe. Ya, jinoe gohlom, bah, jinoe gohlom. Oke, bagi nyang ureuëng maté visa dalam thon 2020, nyan neujak laju keudeh u Pasir Gudang ataupun u Situlang Laut. Pasir Gudang atau Situlang Laut, nyan berarti neubloe tiket ju neuwoe ju Batam. Berarti hana payah sapeue-sapeue, tapi neuba paspor sagai nyang maté visa, mulai dari tanggai 1 buleuen 1 2020 sampai uroe nyoe ataupun sampai singoh, sampai lusa, sampai buleuen 6, meunyoe PKP buleuen 6, sampai buleuen 6 maté pih hana peue. Neujak aju. Nyang penting visa maté dalam 2020. dalam thon 2020 nyan jeuet jak tawoe ju. Pasir Gudang, dari rot Pasir Gudang u Batam atau rot Situlang Laut keudeh u Batam. Ya, meunan. Meunyoe neuwoe rot KLIA, masalah jinoe penerbangan hana pasti pajan dipeue. Jadi, oleh karena nyan, beuneupahami lé ureuëng droeneuh peue nyang kamoe rancang untuk bantu sesama geutanyoe untuk tarencanakan, tausaha untuk tapeuringan ureuëng droeneuh meumudah neuwoe gampông nyoe dalam perbincangan, dalam usaha, nyang galom na keupastian pajan selesai, peue jawaban nyan galom. Jadi, lôn harab neubi watée bacut, neupreh keusimpulan pakriban jawaban akan kamoe umumkan mandum bak grup ataupun bak media atau kiban. Ha, jadi meunan bah. Ha, jadi bék salah-salah paham. Ha, bah. Jadi meunan silapeh. Nyan meunyoe memang uroe singoh jeuet woe, ya teuntée saja. Nyang na paspor atau nyang hana paspor bisa jadi meunyoe ka disetujui lé pemerintah, mandum pemerintah Indonesia ataupun Malaya, maka dokumen nyan ya bisa jadi ibantu lé pihak KBRI, ka meunan. Ya, ban ibantu. Pokok jih nyang penting jinoe beusetuju lé peue nyang taneuk lakukan. Insya Allah, meunyoe ka jianggok setuju, berarti ka pastilah akan jibi peuluweueng keu geutanyoe untuk tapeugét dokumen bak keudutaan untuk woe. Maka doa bak ureuëng droeneuh beurayeuk kepada kamoe, bék salah-salah paham, kamoe sabe beurusaha keu ureuëng droeneuh. Sabe beurusaha keu bansa teuh. Mudah-mudahan deungon usaha nyoe nyang kamoe padub-padub droe nyoe nyang ka lôn pakat-pakat akan dirasai hasil oleh reutôh ribée bansa Aceh nyang na di Malaya. Doa mantong mudah-mudahan beubeurhasil. Ha, meunan silapeh pada adoe lôn, abang lôn, ureuëng syik lôn, gurée lôn. Ha, mandum-mandum nyoe adalah usaha tameulakée bak Allah beugeuteurimong, beugeusetujui, beugeukabulkan lé pemerintah teuntang peue nyang tahajat lé geutanyoe mandum-mandum, baik kamoe dari segi dari pihak pengurusi dalam hai nyoe ataupun dari ureuëng droeneuh mandum nyang na jinoe di meurata teumpat. Maka oleh karena nyan, meunan sekadar informasi, mudah-mudahan geutanyoe dalam lindungan Po mandum tameulakée beuteubantu ureuëng droeneuh mandum, insya Allah. Meunoe keu mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.